Baik siang, malam, yang penting apa? Kapan dia berdosa? Dia berdosanya siang Bisa betul-betul ya salah salat Tuhan Siang dia ya, sholat uh, maka dia mengakui dosanya itu satu dosa, sunat taubat jadi keliru sebagian orang yang menganggap sholat sunat taubat itu mesti malam tidak dia ya, ya, bukan sholat sunat berwaktu sholat sunat bersebab kalau orang tak kan buat dosa tak buat dosa tak ada sholat sunatnya tak ada sholat sunat taubatnya nah ustaz mana ada orang yang tak kan buat dosa mungkin kita yang begitu tapi orang lain bisa saja tak kan? ada yang berdosa dosa saya pernah ya atau besar ada di dosa besar besar ada solusi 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 yang lebih bagus ada solusi solusi dan lain sebagainya soal itu ada lagi Sholat sunat yang di masjid itu, ya kalau dilakukan niatkan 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 apa kau kuliah dan wudhu nah tapi kalau mau diurutkan mana yang lebih utama dari sisi hukum lebih kuat sholat tahiyat dari masjidnya kenapa karena dalam hadis kata nabi ada suruhannya ya idahnya sholat salat-salat kematian adalah pak kata Nabi, "Faman syah, falayhalak, wa man lam yashah, falayhal." Salat kematian adalah pak kata Nabi, "Siapa yang mau, buat yang tak mau husan." Nah, jadi salat itu wajib. Nabi tabar saleh kepada tapi rugi nanti. Kalau dia salat dua dua kali